Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini saya akan menerangkan penyebab kompresor AC mobil ngorok atau berisik, bersuara ngorok, dan penyebabnya itu bisa terjadi dari bearingnya. Nah, untuk bearingnya ini ada bearing di sini. Nah, ini bearing. Nah, kita bisa lihat. Buka dulu, atau kita lihat contoh aja. Udah saya sediakan contoh. Nah, seperti ini. Nah, untuk bearingnya seperti ini. Ini namanya bearing bambu. Dan untuk suara ngorok itu bisa terjadi dari bearing ini yang udah rusak. Bearingnya, dan bisa juga dari rumahnya. Nah, kita bisa lihat di sini untuk dalamannya itu tuh seperti itu. Nah, udah tidak merata untuk dalaman ininya. Lubang ini udah tidak merata, dan yang menyebabkan ngorok itu adalah ini nih. Kalau di kasus seperti ini, di saya ini yang kenanya nih. Tadinya saya kira juga dari bearingnya. Tadinya mau ganti bearing, tapi ketika pas dibuka ternyata dalaman ini juga, lubang ini nih, lubang rumahnya ini. Nah, lubang rumah ini udah rusak, udah kena goresan. Dan untuk ini juga sama, untuk asnya. Untuk asnya juga sama, udah kena goresan juga. Untuk videonya saya lupa tidak divideoin untuk pas lagi jalannya. Tapi ini ngorok, memang benar-benar ngorok. Ntar kita coba lagi. Tapi untuk pertama-tama saya akan mencoba untuk mengamplasnya ini nih, amplas. Saya akan coba ini diamplas dulu pakai amplas agak halus. Ini juga sama, saya tar diamplas. Dan ini untuk kendalanya bukan ngorok aja, dan kendalanya juga di sini bocor. Untuk pakinya ini pada bocor. Nah, untuk tadi bocornya itu ada di sebelah mana ya? Pokoknya sebelah sini. Di paling atas ini tadi bocor. Nah, antara sebelah sini kalau nggak salah itu. Ini kan kompresor baliknya gini. Atau sebelah sini. Pokoknya sama aja. Pokoknya ada yang bocor dari packingnya. Nah, dari packing ini nih ada yang bocor. Dan di sini saya lagi menunggu barangnya. Barangnya belum ada. Lagi pesan dulu karena saya udah nyetok, tapi untuk nyetoknya itu saya salah nyetok. Harusnya ini kan samanya dengan packing Avanza Veloz atau Mobilio. Saya nyetok malah packing Avanza lama. Nah, itu berbeda. Jadi saya lagi menunggu packingnya dulu. Ini untuk mobilnya, mobil ras. Nah, jadi itulah penyebab kompresor AC bunyi ngorok. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.